Все нормально? Да. Оружан, начнем? Да, давайте. Камера есть? Да, можем начинать. Все, давай. Здравствуйте, меня зовут Жанар Даулетпаева, и это программа «Жашылдыздар». Сегодня мы хотим вас познакомить с талантливой девочкой из Атырау Аманбековой Оружан. Здрасте. Здравствуй, Оружан. Что ты приготовила сегодня для нашей программы? Я хочу исполнить песню, которую я посвящаю своему папе. И что же это за песня? Жас едем, өмір керкін бойламаған. Күн ертең не боларын ойламаған. Жарықтан кетсем далым фанатқа. Өзімді қам көрекке қайдамаған. Сүрінсем сынай қарап от жанарым. Сен мені жақтамадың, ақтамадың. Әрдайым осы қатал мінезіңнен күш алып мақсатыма аттанамын. Жаны кешертіп сезім домбырасын, кеудемді қуанышқа толтырасын. Аманбек Рүстем Жанатол Қазақстан Республикасы қылмыстық кодексінің 125-ші бабымен кінәлі деп тауып, оның сұраппен 7 жылға бас бостандығынан айырылсын. Жазаны өтеу жері түзеу колониясының қатаң режимінде белгіленсін. Это была Аманбекова Оружан из детского дома номер 1.